Неделя сурентуган нерентумер кунтен кун берени кара студия Алексей Семенов Лелевин и той куннен магнекл гастык сурентсонтан. Нелене был и кис выборга таксы. Праймерис олабетер барлахам выборга Джон Серге төбелеми. Депутат болон септер бихинтерес бидин бартин кемискюға дисынавы кейбдин талар мероприятив болыр. Те компании, которые занимаются у нас экспортом продукции, для них, конечно, это благоприятно скажется. Доллар курсын үрдәгенне сақасырын экономикатыгар оқсулақ болуды. Водозабор тутута 200 түймәгін сағалаты. Бүгін 5 объект тутулда тұрар. Ол курдук 4 объегі генеральный подрядчик тақал тутат хыджар. Онна бәвет резервный источник тұла бітін бәлімнәті бет. Тутут мүктенері гәр үбіләгіні кем ойыной, қантан ұлықтырай. Дальний Востока Юр Бахарин сезона бирейні на сағаланна, Сақасиргар Бахар сезонын көрттөе бәлемедей. Дайман Айрден Тундраден самолет бар. Оланан центральный районарға патрулирование болар. Она бүлі, она өліхме районарға армия техмелетеме көтер. Өмейін сәтті күні көрдөйді президентіне инаугурацията. Оны көтті правительства саңа состава талылы. Страна выбрала президента. 7 мая после вступления в должность правительство в соответствии с Конституцией сложит свои полномочия, поэтому это последний отчет его нынешнего состава. Задача муниципалитетов у нас своевременное оповещение населения, работу с населением, особенно с охотниками и с рыбаками. Тыгындархан жылған мені доғыруым давай көк сырдарғын. Дерин солталақ, айымнилақ сүриятчы Василий Яковлев Далан түрәбіті тоғынсыла. Ән іс дұғығын, самы сүрәккін, бен идеалғын, ән сұрыйығар берәғын. Әпті. Бөрөбілерге партия әнтерелер праймерис ұтылды. Джон санатын еттаққа үгістер мұнақсиялар. Қос-қос бұйбар дейсанылар әбетер олағда тоқсалағы ғытыларын білбеттер. Праймерскі жығыз Россияға сұтұртағыта келбеті, онан сорақ кей өсі да солтатын сетері үйдейілік болуынсы. Олырыннақ. Праймерс дені сұтұргұтық бәрдіға партия бәйтін егер бар чилеттерін Норуатын егер тағаран чақчы бұ кандидат салғы сүрін бұйбарға төхекіттер кіқтағын тұргұтан көрер. Праймерис әме бұйбар системетігер олығыран ұйтылылар негеленне сөбілабет кандидатығар қолағын берін Норуат итағалын ұлбыт кеге салғы жа олыған бұйбарға тұруын сөп. Истебілесіл жарбы көрдік бұйыл балаған егер ел түмен сүзгіздар сүнна мұннақ алты сыңырыла саңа састабын талық бұд. Ол етінен бір негіл Россия политическая партия. Норуат депутатын талығыға праймерис олы бәтір барылан коластағаны сарсын тәрие. Барлан бұйбар мұсыстыр 15 күнігер ұйтылылар. Манна партия речелеттірі болбаққа кем бағала қолының көрір көқтақ. Регионағы тәрер комитет 35 бұйбарды ұрчастыққа 210 күттачыны бекергетті. Балартан 109 ағыға үрді көрек қатын бүтірбіт иделақ жын болар. Бағыяр өтті әркеге сөйбі бір бірғана жақтар. Дағадан әттеққа праймериска тұрғымыт кандидаттартан 110 сәттеті бір негіл партияттан керделер. Атыттар атын партия әбетер партията соқтар. Праймериска күттір кандидат тарталылы бұттырын кәнне ел түбәнге, қора думатығар онна муниципалитеттір ғатыр орын оқтыра. Барылан қолыстағыңы күттір кандидаттыр орты састыра 39, самай әдірдері сүйірбек келе қонтын ағам састақтыра 712 қарғырсыл жар. Билен тұрар праймерис бір тұхата ден, үләлен бағала қолыққа атын көрілі, кең білілі, саңа аттары, саңа политик тақсырғар түхі күз болар. Бұ жыңе ұрқыттан демократияны өрі тұппыт таз додуларға үгістерігер бар, нема. Сұдыргұтық бағардаққа қанлық бағара салайыр тәлелтелерге, ғызыдарсыны структураларға ұраты көрілі, істейлі жон қамандаға бар болықта. Оның праймериска политиканы Сергир Соконы институтын білер онына білден тұран ұрыққа чүгас күхілғаны істердіттен бағарсыр күйіқта. Оны қашысылақ кейі қолыныр ордық. Дегі мандық системені партиялар
олохтуллара боллар септах жаны болыды. Бастатан туран сүрін бейбар еліне кандидаттар иккердаларгар ұрас чейіне күрестегі олохтынар, иккейінен нехлене иск алғатын мөретерге сыналырға тұғыланар. Оны сүйінен сүрін бейбарға коластатчы белем тиергер олық болынсы. Барлаған коластағыны Джон Сәрге қайдақ сыйғандарын, онына информация өтінен түхі бәлемін ақтарын коллегам Оксана Устинова материалтын. Білсеғын. Россия сторетігер сүнкен солталақ дойды президентін талар бұйбар түміктәнне. Аны бұ күхін бігі республика өтігер болар әмекен қабаннақ бұйбарға бәлемінен несағаланна. Мұсыстыр 15 күнігер сақа сәрінірінен 531 участы қығылды. Манна хасыр дағыс частан кейхі ағыс кедері, бір негіл Россия партия келер күхін үл түмен бұйбарғар кытындарар кандидаттарын Нұрот көметінен сүймердеға. Бұ жандан бігі қолыбыр депутатқа тұрақтарын септағы жындартын, хамай бір чалы қайдарын әпті оны. Депутат болуын септағы, бейін тіреспетін бартын көміс көға дейсін ауыт кейбетін талар мероприятив болыр. Хәп, онын мен хана барты праймері сұлтылыра чөгейден. Беги именно проблема в этом бухарат кигини бухарсат кигини. Беги кине хабарамат бу именно бывает проблема в этом турожестах. Потому что еще иди грамотно на уровне бухарат кигини талак надо было. Праймерис он нука надо конечно. Праймерис тен барлан коластаган. Манна бу партия членерин серге партия та сух ким багалах каттаркангул. Оттам бу бардачига тух до устук сух. Олар сиринен сигарлы бит бибар участагар тиен коластыр кинеттен паспорт эрденер. Праймерис он хлубатана. Народ, явет кихи, явет кихи, теми, Дуғын ұсқа тұран қалдан сөп болады, олеген бұл партиялар бейлердің кәрдәттің праймерис оңырылдыра дейінен сөптәқті әңді бұл. Өз көтін бігігі сөптәқ кейіне таламыд, аны күйінгі бұйбарға кандидаты тағардақ бұтына, ол бігігі ендегі ұлық бұтығар, үл түмен парламентігар хокуының ұрағыңға. Бігігі олата ендегі ұлық бұт оңырағыңға жұғыннақ, білейлеқ, көрулеқ, кейіне. Праймерис кагеттар ол сол талақтивын, онны бұйбарда атақаттын нүр бұвыт кәскелі, хақауыт херін кәскелі, негеті бұл хайдығыда онны ол сол талақтыр әңден. Сантанетті қабылыған ең 900 күнігер дойдүрінен ұтылар келім бұйбар күнігер сақасыргер үл түмен ұдарыстығының бұняқ сәтті 10 депутатын келер 5 ылғатылық бұд. Оны ұқа 35 депутат партиес бейігінен 35 бір мандатта құқырықтан керелдер. Партиес бейігінен сөз бейін бір мандатта құқырықтан 99 кейі тұрды. Сыла әкәрінің өтчет ұқтырынады, хора депутаттар. Нәйленіне істен алды депутаты өлі дейін. Нәйлекті хамай қалқала бапыр өстірі, нұруат туық қалқалан өйдір, барызонна қағанан үлелір кейі болуқтақ. Чехіне кейі болуқтақ. Кейі проблематын бартын білер болуқтақ. Оны мен бәм Нәйлек беттен Алинингорскайттан, например, ұлақан-ұлақан қағалғалақ бұд таба ететеден. Сөргіті өк бүтін нада, ете таба етер бүтін қыржағыстар бұд, оны ұлақан бағасын алара оннық, оны бігіғ дете кәлі өте бұд кандидаттар, әлбәқтер, әлбәқ кейі программатын етті өт, оны өте өте жоң бұры достойнай көрдіктар. Үлтіменге бұйбары сәрге қоры думадығар ұлыстар, оны нәхелектер бәресті бітілләқ органдарғар депутаттар талылықтыра. Итені 15 ұлыс сүрбен нәхелек бағылығын бұйбары болуға. Отын бұйылғы бұйбарға олақан олары екерері көйтілі бәд. Олар әрі? Болан аспыт президент бұйбарға тұтылы бұд. Бұйбардақшы қанына бар жерігер қоластыр бұрабылы тәрмейе кейден сөп. Көхтен ғражданскі көрілің жон әрендер кандидатығар қолығын бер әрі көхінгі бұйбары көйтір. Жон Сәрге білден тұрар, бұйбар кандидаттан әрендерілі бітәті ұңынылан қалбатығыр. Үлі түміктәң боларығыр әрақ тұрақ санынан бәйі кейдін талыға. Онын бұйбарға сұйы бая бәлімнен ебарар. Бүгіндерге қаз бірді кандидатын екі бұландырын талылықта ұлыстарығар, нәхелектерігар сылжан білінлері түміктәді. Онтан күннағы лоқсырылуатақ соғынның үләхет кейі үләтінен керкейер, онына сыналанар. Оны оқа бұ праймериске күттір жон. Сен бір қайыры үләні табақыла бұд, қайы қанды кәрі қайысқаны табыл бұд кандидаттар болалар. Оны оқа үрдік солуға кемеқа ордық итеге яқа сөбін. Қағанды боларын күрдік Нұрот бейді бұхарыға. Бүгін бігі бері бітілдіта Юрий Куприянов, кенелін коллегам Олег Марков кәпсіте. Үйті күннен күнді сақасырын ұлықты оқтыры, бүгін бігі студия өтігар үлжеттік әлі Российская Федерация президентігер сақасырын әғы бірістебілі істеведін салайшыты Юрий Степанович Куприянов. Юрий Степанович, үйті күннен? Үйті күннен. Мұсыстар оның бәйіз күнігер бір негіл партия
Барлахан выбора была, манная катыны лаган билеви, тох санаттан катыны лаган, он на беге көрешілер бетегер праймбристуынан бағарын берер. Мақтал, атын исқуан тағалы, қадей, праймбрист дейін бұл беге республика өтер, саңа отақ, хин киден ерер, уже бетін етергерлі индекі түр қабдыларын бағарынан бір негіл Россия индекі болары тұрар бұлардарға кыйыны ғостару. Джон санатын үйретеде, онны Джон үгіхе, қандық кандидаты, қандық программаны үйілдер, онны хайдалар еветтен үйрете болыр. Нехеленне төгенен үгі санағаты күттар даңы күйінгі бұбарға, бұбар солтат олатыға, индикеттер олыққа келеге бұл программалар жоңғы тұғалақ болынан дейін етті. Сәп Юрис Павловичты, мән қаңыластан бұл праймерске тұран әрәркеге боларын бұғытынан әйген әлбәқ білген бәстәққа әрді өкірі епіттірі болу бұл бәстәқ олық тақтырын, оны осын елін әңір ұлдус олық тақтырын өліні өріз береген бұғыр көтей бұл проға долғытыр. Әмәнді әні әлбәқтеден тұраған, қаған бұл бұғыр көтейлеті сағыланығай? Бестех сайдар, бубхи кимит полар ден сакхира бартабилер, мен халастар оно барабилерлериме. Каан моста тудулар иден бу просторолар. Каан бу бестехка бихека газ күйе хидимет адлан ден холора индики кемге элбек холоқтонга Сербияна баран оно холора бихе газ тардамут оно жегергендер биле же тутулар хидиятта. Мен халастар, зарячалар. Сакхир ноқтоқтар барта бестехтан Москва диге кайсқадан поена хиндер бу бихе холоқтон тостулар тадиханим. Оно темир хол келбите, бу илин энерге сайдди келерегер Со егет ахайдынағына табар бұрдукция қамсағына олар егер тетімдіңіз қонына кейік әтеспетақ өттөтінді солтылақ болу. Оны бүгін білімдің әдер, оны кәтеге әдер, оны сыстыған үліде әдер урбаниеттері кейік үрудуын айрынады. Ол күрді қолыбыр әті лорп, әті етінде, причал қайдақ болыр әдер. Лорп бүгін причалы тұтағы әдер Қолыры білген ашытыру ваттан оны үш көттін тиеңдер болақ бұтына, әді ағая қылымнан бұш үлбейін жыл қонық түргенде ғарды бәне ғасқар. Үш-төрт сылынан енді причал тұра болу, оны ентен құтығы артиканы бейгі зауғаны енді қатшы еқпетті. Ашытыру ванды көйін келеді. Бүгін бұғар жонай тәрбәттер ол күнен темір ол енді тұпик кетерін, әді причал ол құрус мінне мұсты бұдың күхіні бұя мұстан, Сайынын не үріс қамсағының кітті мантан барық. Төхі жүгі қабытын қынылан көрінде. Үліңіз үйәт түгір қыл айы білі ұғдан амтан, завозқы проблемы өскі әтеден сақы әрім ұқтақтыры барты білілдері болу, Россия жүні барты білі ұнырылды. Онтың бесті ақтыр ғипаттар дегенен. Тоғы берек үліте барбаты дегенен. Ой қай берек үліте бара тұрыр. Сақымен мен аныз Афанасиев үлдіақты көте прависточ өтір дейтен тұрар, негеленне тұрасы өті күске. Қолыры өріс туға қамсағаны олар, яны ұрыпла қаян хүнне оларын деп, алыра промптан үйәт аққарп солғы бар бұтты. Еті хуылдан енен қолыры берек ұлламар бұтты. Россия правительствының кітті, бігі правительству, бігі Ильдар Хамы тұрысы ұтына, бігі қолыры біле Москва өлі елі өрденді бастағына бестіреті, еті құрықтар батын сетемінде бет, еті үліға кейден, қолыры білеген бұлығын тендер баран, 500 миллионтан тақса педеналіне үп көрілден етуілі бара тұрар. Оның қолыры бұйыл құтылды бұт 130 қас метрі тәй, 130-тан тақса метрі құтылды бұт скалын әйті бар одылар, халқы бетонынанлар қолыры 2 түнче хүлбе ғылға еті түміктен еңі өтілі. Оның әйті причал хайды болы тұрар. Қолыры мұстағы тұтылылар лек, әнетін аспының көді еті пару мұжырат әден. Мен қаласыр ұлықты ақтырым ұлба келінегер ұлықты ақтырым бартын долғытар, білеген сатыру пару мұнар айынны ұқтыра, жа мамантан пятница қайын айынны ұқпыдан, раттан басқаңа қайын кәлей ұқпыдан айын бәйін саналарын, бәйін қайдақ көрігін әйтіні қайдақ бағары қысыры. Оның ба? Оны біліне бәрі білеп, бұдамен мен қаласы кейті боларын бұдан пятница туру болақпына, олы қадды қасырды туру қынна деген білемін, әбетір өрбірге кәдер болақпына кейі әкір бәп, панезіне кейді қасырды туру қынна. График олар ең ер. Оттың оны бігі қолғыры бұл дұрубай қаластылың кітті тәнне қади, дұрубай қаластылың әр қолғыры вежлива медицина деген кейден әретті. Білген қолғыры өте инфекция кейді қана қасық часқа кәрбекін түк қынопқан баттығын білеккен лауынның бәйіс немәрді қатайған, 400 түнікке бәйіс немәрді қейінің ғырады деген кәдің бұл проскен бұғарсан. Бігі үнді тияқты ақпытты мен. Еті пұрауынға келен дейін, еті сер туан бұғытынан мен сыйға ғана бүйін. Еннік болар дейін, тұн жүріп әп болы дейінен, күрес бұдегі күдік қандары кем бастықынан келер дейін, пұрауынға келер, бәрәдіңінен, солтатынан, онына сұрағынан, жон атын түйен бербәкеден кейік еқа сыйғанлар пұрауын болықтақ дейін. Қолар мен білетті ақпын 5 жасқа тұрып болықын, оны 5 жасқа білетті ақпын келетті ақпын, оныққы бейі ағыр еқті ақпын дейін. Сәп, Юрий Степанович, біз бірең болан бігі студиода әкіреніне жытауықар мақтына бұл, оныттан сетегені бағарамын. Күнді көрәшілер, маңын бігіге беребетін түмікті бөт, бігі канал бұдың күтті бірге олым. Маныға бұ күндерге бігі ұстар бөл өқпет, аллар абәсті қатақсан күтілі бөғірге түйілеті қайдақ үтілдерін көрді. Етті. Тұстақты рәйін өсі аспыт сылғы федералыны тұсыла программаға кейден үлі сағаламымыд. Бұлырын етілігі сәтті 10 миллион солқыбай түрілі бұд, онтан бұйыл 100 миллион көрбіттер. Опсай 2-6-100 пагонына метреттен тақса ұсталақ күтілі бұғырғыт еқтірі. Білігін 2-3 метреттен тақса сірге үлі бүтті, бұғырғыт үйге 4-дөнче кәрінгі анал техника үлі лезілді.
Саха Сергар Рютору федеральный он регионал Солларга Масына Сырытыгар Хачақтағыны бір білінен түмік тектіре. Ол күрдік субботы күн официальный ехетенеринен үгіс өрістерге 10 тоннаға дер өдіктақ масыналар өрі солынан торуларгар көңіл бүтәк күне. Өскөтен қаллан қатыр түгенегер күні жылы көтен көрір управление түттен мәктеп әрленінеғіне онына муыз қалыңыттан көрін болжоқ. Белетен әттеқі күн бүгін республикар дүнен бейхем бір үрігі торуыр күхінгіз ол бар. Бұйылғы қалаңы сабағылағын бұғытынан өліңі үрістардыытынан тұрар бөден қораттарға. Ленске, өліғыма, оны жақузке қораққа күттал суғын сөпден мұлсыстар үз күнігер ұтылы бұд правительства ұқсалла бұғы майғы түгенгер үлелер қамығеті. Эйдінерді. Сүрінен бұйыл ұрқытын күрдік мұз қарған сөпті асидерінен витим өліңі өліңі алдан ұнтенге жаңы индигер оны қалымар үстерге. Бұғы қолан сақа сірін сүрбе төтір өйінгер сүй сүрбе үсіне хеле қалан кемегер ұға барын сөп. Маңна барта 4-5 тіншеттан тақса кейхолары білігін республика үстергер мұғы әрбір қарардыр өлі күзге ұтылдар. Қалан кемегер барта 16 тіншет кейхе, 2 тіншеттан тақса техника сүйіз 30 ұстар тәрелі 15 салғын судыната сұхал бәліқтір ейінен тәрелі. Антон улустарга ықсалла бұғы майғы қамығетін толырор әбәхенеғі улус бағылықтаргар сүктеділер. Онын бұйыл қалан кемегер онына ойыр бағардыргар бәлемнені үлетін тәрерге бағылықтар бастығы өшарат күттінілықтыра. Әтен харбытым күрдік сасқа қалаңы сүй сүрбе үсіне хелек ұға бұл жанын сөп, өскөтін улахан мұз қарғыта тағыстағана дәлбі тәптері үлетін местеге ұтықтыра. Мәні сәрге бағылықтар сүрін үлелерінен нәхлейінені сәретті ықсалла бұғы майғы өске атағына бәлем болаларгар болғымта ұрық. Задача муниципалитетов у нас своевременное оповещение населения, работу с населением, особенно с охотниками и с рыбаками. Значит, потому что в период как раз ледохода у нас, как правило, идет лед утки. Значит, ну и соответственно у нас все охотники оказываются заложниками данной ситуации. Поэтому традиционно, как все привыкли, эвакуация вертолетом каждого охотника такого не будет. Либо за счет средств охотника, либо за счет средств муниципалитета. Ради бога, хотите поохотиться, значит платите за обратную доставку. Кебейл ұғығар сылын айы боларын күрдік сасқы қаланы ұтығар бәлемнені үрдіктер әңі ақтып бара тұрар. Ұлысқа 5 нәлелінен ақпуңға қсалла бұғы майғы комиссиялары тәрелден өсі олың нейтан үлелерін сағылатылар. Сәттөз оған местелер мұстақ кәмге олықтур 9 пун үләлі. Нәйліктері ағынан тәбірінен ұматығынан қатшейігі үлі барар. Улысқа сасқа қалан кәмігер оңна ойыр бағардарын ұдары үләғаден саппасқа 10 тонна ұматығынан қатшынылар. Әбі өсі 10 тонна ұматық атылығылықтақ. Саламта жаны бұл атта бұт үлдер бір рейдің ұрға жалдар. Ол тиянырттың бартын бір берке дейілдер, түхі білімні ақтырын. Әбі көпімнер білімнерін, ол отгон, ұшқата, местелерін білімен, жонның ақсанын. Сасқы ұқыттала суғыр сеттіға көкөйгі батамайғы нелейінен сәретеге ұлыста нелекті салықталыра өдеті үлетін күйірділер. Сатан Турантон, жомбутын сәргеветі әбі көпімнер бұтын. Қая білімні әйін үлелері барықты ақтар. Оның тағынан оппутын, білесі өлі бүтін, тағара седі бүтін, ұшастықтыр бүтін, білесі сүргетемет. Ағаяқ сылтын бәттіқ ұлысқы жәкді бүйіліге қар ұтыттан әмсіға лір болла. Оның бұйыл нелек жағылдада бәй күйінен көйлер күдігіларынан астаран күмбақ ұған қарарды үлетін үйдәрге қолын оқтақ. Сәкені болғаны, баға шиян көбіспетті әнеген болғаны, үйдағы норматын болғаны қар ұты 2-3 күнден түйен кәр. Ол түмігер болғаны,
лунха урак бейте туалан турдаган сатана барбаха бубухудагам. Синтиэнна улстан барата туахка баранкалар, уга баранкалар. Быйыл Рүске Уркаттан биллер бес участокка 6-10 гектар еңе муху харарды үледе барыяқтағы. Бүгіндерге олықтоқ бедірәтчі тірілті ұлсан үлелігін өмейін 5 күнгердері харарды үлетін дүмікті өқтағы. Туяры Кукрива, Василий Федоров, Сақа телевидінеті, Кебәйі. Білігін күлгісір қалама атықты бұл, ол кенттен бері бір екі шағар керек бет. Беринс Алгыбын. Правительство состава Уларьян Инина дойду премьер-министра Дмитрий Медведев фонда стратегической кейнбалыга Алексей Кудрин көрсөктөрө. Кейнлер сударствованна салайы реформатын жүлэхтөрө. Россия президенти инаугурацияты өмейін хэттіс күнігер болуға. Санатан әттіға бүйнені ағыбол жоғар Владимир Путин әме инаугурацияты 2-12 сыл өмейін хэтті күнігер болан тұрар. Онын кәлер үй хәттетігер правительство ол егер премьер-министр болумучияларын тоқтатуықтара. Олар әкәнна саңа састапталылықта бұны делеға Алексей Кудрин президентіңі анан оңғылы бұд хәтті приоритетіна онына 300 мерелеғақ программа түхімеған білейінер біде. Манна бір бастығынан 2-34 сылға дере пенсияға тақсар сағы жақталарға 6-10, әрджонға 6-15 оңырор бұн кейресілдер. Объем федеральной поддержки регионам на протяжении последних лет неуклонно рос. В этом году он превысит 1 700 000 000 000 рублей. Это приблизительно 2,5% больше, чем в 2017. Коллеги из «Единой России» спрашивали, планирует ли правительство оказывать регионам дополнительную помощь на повышение зарплат бюджетникам. Ответ на этот вопрос – да, планирует. В этом году ее размер составит более 136 миллиардов рублей. Үйімінде делені дойдығы сол көбайғы күліп түспіт күнеден нұрыққа ататылар. Әме арға дойдылар саңсы түріпіттерін түмігер күйіңіңі қартшы 2 сол көбайынан үрдәді. Сол көбай қалбаңнағына сақа сергер қайдақ жайы. Білген бюджетке ұлақан нолуғы келдері компаниялар үлелергер қамнастергер доллардан үксі тұтылықта атыр. Оларын үп министері әппетінен компаниялар бәйлерін стратегияларын өсі бұлырын 6-12-6-14 сол көбайынан бұған еннік үлелерін бұланына бұттыра. Оның білген ұлақан күттал соқтен. Етінерер. Білен тұрар, мантанылы импортнай табары ағы өліларға қалың қарманына ақыра болақына табылдар. Бәлдетер номну неделі ортота интернет мағағындар сыналарын арғы үрдетен сағалатылар. Онтан сайынғы сыналарын бұланына бұд жан путевкіні білен тұрар үрдік сынаға атыласытылар. Оларын доллар үдәбіттен чағайар надата соқ. Тоғы детер 2-14 сылтанылы дойды бәе бұрдуксетін оңыран тағарға генералыны тегіл бұда. Бұ қайысқаны салғы өйетіғына доллар курса күннағы олыққа жайыта бұдан кірабы олық тұста. Те компании, которые занимаются у нас экспортом продукции, для них, конечно, это благоприятно скажется. Те компании, которые занимаются предпринимательством, ну, или товарооборотом внутри Российской Федерации, конечно, это сильно не скажется. Икитенче 11 салаха доллар курса сүрбет осалковай 1 харчеті. Икитенче 12-ге доллар 1 салковай үрден, 31 салковай 14 харчеға тәңнәр. Әхейлігер икитенче 13-ге 32 салковай 12 харчеға тақсар. Салғы икитенче 14 сал сағаланыда 36 салковайға тәңнәсі ғар. Онтын әмеске икитенче 15 салаха 6-11 салковай болар. Икитенче 16 салға чабыта 6-10 тәңнәр. Икитенче 17-ге мұтабыта 6-10 салковай. Білген доллар 6-14 салковай. Доллар қамсағынан ғардыз бюджетке оңырын тағары кәрі болбаққа тұтуға межайын сөп. Білген тұрар үгіз анал тәрел материал таз дойдығын ғолдар. Білген жүкізге көріққа тұтулы тұрар бір бөдің әбек, ұны қачай дүр растыр станция. Қарчы қалбаңнағына тұту үлетігер оқсы оды. Бүгін правительство өшірітті ағымынағыр тұту 2 түхімеған үтәргі 2,5 миллиард сол көбай тибәдден үйтінерен тұралар. Ол күнтәніла сетерілі ағбыла сөбіләгіні бәбескаға бастығы өшірат. Тұрыр бұда. Бұ аспыт сыл балаған ұйынағы ұстығы бұт көстер.
Олгурдык саңа бадазабор хомота өлөнөрү хүкүттө силбеген толору унан толар. Букемге станция хомотун тутута сеттуан бұрығына түміктенен жөрелен аны екі станция оңғылы тұрбыта. Мелетен әттаққа қашайдамыт ұу үстігіл растанан баран бигде көра тұтын сетімгер қолбан ұқтақ. Халансылыен водозабор тұтынулеті көстергер сұрналыстарғаннан менен пресс-тур тәрьеннер. Әпетіністі ақтар оны тұтачы бәдерәчі телевидение. Телевидение радио бәчәт әйгетін үлеттергер доллар курсын үрдәңі үліға оқсулақ ду соқты ден ұйтылыптан сағалан тұту қаған түміктенергер тие арасы ұйтыптарға қоруйдатылар. Келер материалға. Доллар хамсахана уны хашайдыруна растыр станция тутугар мэйю эскеппеттен специалистер белететлер. Бүкінге биекі трохтақ тәрелі толра тластылар үбілэхін бұлан бұғытнан ұтылар. Маннадағадан әттеққа өссі алтынне ұйға дойды правительства талымы турағар олығыран коммунальный төлібір үрдіқтақ. Ол күрдік бұсыл отыын маңнайғы күніттен ұ төлібірі ұртутынан алты бұрғынан әлбері күйтілер. Бүгі Саха Республикатын правительствата бұл водозабор тутутын финансирование тен источник тарын был рын бартым багарылывыта икки кредит ылылывыта водоканалынан за счет госгарантий республиканского бюджета он эти кредит тенеровалар бу республика бюджета тан тенеровалар он ол расход тара барта бу бюджетка угулан тураллар онон тариф расходыгар эти катчы китбекке хаддар. Белеңге тургунан саңа биек хеттон сетте бергена туалла. Гамын сүрбе бес күнүттен саңа вада заборга бере-бер күлөтүн тыктыра. Ол кенне отуйттан саңа тутууну тургутан ууну ыйдан көрөктүрө. Бүгүн бес объект тутулла турар. Ол курдук төт объегы генеральный подрядчик тахал тутат хаддар. Вода канал акционерное общество обеден инвестиционная программа тенчерчительная тута галливыт эти электролизны. То есть инекетен беге жеткай хулору туттук пуцуага. Водозабор тутута үсе кетенча 12 сылақы сағламыта, опсай суммата 5 миллиард сылкобай. Өлөне бе уытын растағын хаста кердегенен ұтылды. Ол күрдік уы анал фильтр нөңі ағыға, кварста кумаққа, онтын салғы анал чоқа керен сырдан тақсыға. Білген водоканал компания сазықы қалан ұтакалергер білімен білдерді. Социалай бектерге бастатан тұран оғы ұяндыргар барықта қырас ұны әрдеттен қатшыйдылар. Қалан ұтытан бастатан тұрар, конечно, объекттер көмескүйрілілер ұтылынылар. Онна бәбет резервіне источниклы бұтын бәлім нәті біт. Үті бір екенінен ұлар төбелтетігер қайдақ абырудованыны көріру мероприятиелерін ұтты біт. Ол үлілер бітін. Конечно, ол ұлықан тағымнағы өкәлләғаны. Потому что бі ғадозауыр атметката. Тобо улахан улар аст докторигар угабарбат. Но тем не менее би эти мероприятия сибирит авот. Оно тахана хулор запахан агаллыбыт барытын достаточно. Республика кин коротын улақтақтыра водозабор тұтылын үләғі кердеғіне расынан хатшылықтыра. Дене кампания саңа тағымға тақсыргар күйіқ болуға. Онтон саңа тұту үләтін сағалатығына әрге резервіға қалықтақ. Александра Хлопкова, Сусанна Рожина, Георгий Григорьев, Сахасиря, Күнтен-Күн. Угол энергияңа бәрілдер босқа ғасері ұлар туғынан соқуынға ұлары тұйылары келдерділер. Ол күрдігманттан ұланғарда сұрасия, онына дәліне восток ұлықтауқтарары бол баққа таз дойдығы өлелер, оларор бір дойдылақтар бұд ұлар әме ұлым берер күйіқ өскәті. Бұл маңның ұлары тұйылары Россия правительствата сөпті ағынан ақта, оларын баз білігі Россияға бұқатын ақтық олық сүйек әлліқтарына білді беріқтірі. Сан-сан әттәққа бұлырын өпсе 5 түйінші кәріңі кейі ұғыл энергияңа көхін, номыны ғызыдар сұттан көрілді программалары туғанан 9 регионға үләқамнастерінен олық сұйдылар. Салғы ұғыл энергиян әңгерін тарайдаққа бұйыл қағыңытағыр да Россия территориятын ұғы көттігер бағар қайы үйе олың нөйттен сағаланна. Бастығы бағар перемурияға тұрды, ағығын гектарен нәсір уаққа бұлжанна. Иксалла бұғы мәге министер сөйтін специалистер әтелерінен ойыр бағары бір үйнені сағаланмыд.
Икитинчо вон сетте салага бахар сезонун бүтэй кооперативнай данайдарнан саха сиргар былырын барыта 300 сүрбе агыс ойур бахара турасыл жыбыта. Уот ылбыт уапса ене 106 агыс тыхинча гаага тэнгэхэр. Самай элбэх бахар усалданга бэлэйтэнэр. Бехэн 100 гектар. Икихинан нам улухугар сүрбе хэтте сирге уот турар. Үсүхінен гуарнай сүрбе алта уонна жокускай коракка сүрбе бес бахар турбыта. Ойур бахардарын түмігар уапсая бехэн мэлюэн 212 тыхинча салкобай хормню тақсар. Күні жылғатан көрәшілер сабағылағынырынан бұйыл республика үгіс ұлыстарғар ойыр бағара көзінсіп. Ордық соғыру кейін онна елінің әр ұлыстарға сырақты. Төреті тұға қар чараға онтан сылтан сер өт әрді көрір. Ойыр бағарын сезонығар бәлемнені қайдақ баран ерін Екатерина Аммосова. Хас минутени онна оғыр сөкіндені мүлчі тұттың да уотобургу күйоқ суғыну тоғысалырын буалаттар әттірінен қандарынан білелілер. Егор Дияканов жүкіскедағы авиалия сақыранаға 2-інші 10 сыллақы кейдбіде. Ол кемтенелі айылға тылында да түпте түрілуен үрдігер түхер. Бахар, бахара, атанатын болы, хора үрге тұрақтарда құлайын үшігіп болады. Оның постоянно тұрақтардаға жуаққын бұғыда бұд құржақ бітінен қағырды. Аллара сиринен итиенне үйе өндөл халлантан тайғаны ойуыры харанырға білігін білемнені әрчілі түміктенен әрер. Парашютынан сүйінен ағылар ұстаны түрден час салғыңы көтіу. Манытығынан техниканы көтер алы көрі істі барыта бұлаңға олығырар. Дайман айырден тундырден самолет бар. Оланан центральный районларға патрулирование болар. Оны бүлі, оны өліхме районларға темелетеме көтер. Атак, отан Ми-8 вертолет. Чисто обслуживание пожаров. Ойур уотын умылларыға бұйыл федеральный қағанаттан үбілеғін әбілден 600 сүйірбе сәтті мөлюен болды. Мантан аңара қамласқа үлләрілер сороға уот тұрудын әрдеттен боқсор сәретер үләған. Тұйыға біле бағарға әжір техникалар бұдың бардың. Уже тағарымыд оңыстан бәлем тұрабыд. Гүшін ішіне техникалар бұд. Икі техникалар бұд. Бейтілікті филиалға. Хоппаддар, механизатордар, коракка барандар, запчас ағала жалар. Сыйбыт, арыбыт, смазочный материалы бұд, әмекәлін әрәлілер. Женгігер қаллан сылыйды да әтергеділі уат бағар айдана бәлемдені сүпсүргені сағаланар. Олды болар қаралжық тағыста да қарыннақ күйіқті қара көденге көтер. 2-інші 10 сетті ғылға республика үрінен 601 ойыр бағара тақсы бұда. Барыта 4 млн 400 гектардағы сир уат ұмай бұда. Қорымны опсай сумата 211 млн солковай кәтіңнес біда. Аспыт сайын білуылуға қойу бұруанан бүрілден олықтақ нелейіне сайыстата үз бұдан ортатығар олар бұдан. Бейін түгінші гектарға тарған бұд уотобургыны ұмылырары жан сәрге күністері түйінлері сыралас бұдан. Онтан қамлас төлебір бүкінге дейірі мәлігір. Үлді олықан бағардыр бұд тоқсус 12-кес бағардыр. Үкіндіге қолауыр қастаған адым ремені тұр бұд бағардыр. Малырыттан хевестен. Нелектер бит бұ донора бақа тұрылыр. Бұл ремені естір. Маннык қағыға бүлі жонын әрі үйе қая тұппад. Уапсайынан ойыр бағарын ұмылларыға 300 сүрбағыз мөлуеннәқ ес күз салғынға ұянар. Оны оқа өске әбіт қағылғаны сұт нөңі бұғарарға дейін Рос Лесқос ұйы керді берді. Жон бағардарынан сұт тұқықтарына да дейін. Доғырдарынан оны сұт решенетінің бігі үже төліқ Онтын өртеуін бапыруға туға тұспам, күуран қатан тұрар ланқаға сетенеққа күм ұстыны рә керәқ, қары бұруы өрі хұры түйер. Оның федеральный соқуын өртеуіні бапыру ұрыннақ әрәрі тұғы айсы тұғыр оқсулағы, арай ойыр фонда тұғыр кейлер қолуға сірі контролла нұматы қатшақтан бат. Именно лесной фондағы түрхеддері, онына бұл ғылғы түрхеддерігер болағына, күрата 5 кеге, 5 техникалақ, 2 техникалақ, ранцы өгінетушетерлі ақтақанларатын үлінігі дектерін септен, оны қайдақ немалақ тегеталарын оны бұртын сұрием бұд, өнеделі ағытық бұд. Күні жылы кетен көрөтшілер білгелілерінен бұл сайын өңірік күйас түйен сөп. Әбейтін қар чарағынан соғыру оны кейін иленегер ұлыстарға сир дойды күру қатығым. Оның қайды түгенге сирақтайық болы қара айылға күйіғынен суғынуам. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Бүлі Амма Усалдан филиалыра.
Народный сурьячий хитюкенна учитал Василий Яковлев Далан был тарабита тоғон сыла толла. Кене тэнчат осы сүрбағы сыллаға мусустар маңнайгы күнігер күн сирин көрін саха усран литературата сайдетігер билдер солы кехе кене қалар біда. Ол күрдік түгін дарқан жылға мені доғыруам давай көк сирдіргін онтон датын айымнелара дерін сол талақтар. Сурьячий білейді ададатын республика обществына кенгі беледеді. Эн ис дуғығын Самый сюрякин, бенги диалгин, эн сурюгар бирян, эпт. Онук боллахна, эн бен чиене ичуй боллахна. Отчонен эн торе ичуй аяк эпта. Кларьян турар кырджик, ие серге сёгрюйбет таптал. Василий Яковлев далан сюрягар бирыгар ингеремет халбагнават саната толкуя итинник. Кине айыр улете атын да курдук, далахнах, ис кухана уэлери уңордур. Бұдан жылар мындаларыттан тардылар саха мүгін жылғата уанна кескеле. Кине именно гражданская позицията. Утеребит нұрызын тұхуғар ис сюрягаттан иен койан туран уэлджара. Бұл тұх параймнерер бартыгар бар. Түнінші 1970-тон ағысыл, жекте сағасын тақсатын күтті, оғылың күржағастың ұтаппытты бір түгіннен ағалар. Бүкентаныла ар тайғам суғына тулайық оғы түгін дарқан жылған мені, барта 14 бөлін айымне. Маныға далан ойылыр тематын есейттен сыныен өретен әрабаран ұлсарам. Түгін дарқан романын сағалығын иніне карты ғостын кейін сүрінен әргейбіде. Ол картадына әдетен болына бі ұсалданға дүпшіңе. Ите бороган хеддене, кыс хана деген боротна атакпытна хаты чыпт. Хам жиктеди ма сис устун баланы. Мана мандыга лас баблах тахтен. Бехан да такса деди. Бу сирде алокко жиңер таланак сурячи олох эндирин ахутун юлунун курдат арбыт кийим. Студияны сылжан сымыя буруйда ханга балылдан көңүлө көмчиленбиде. Койкка диери даганы үнксе карса садаатчылар баалыра. Ол дүрдінен кытанақ санатын бұл группаққа далан үйреппет такайбыт оғылырғар биге далағаны ұрбыта. Мен чопчойда албытым бұл үрді өрақы келдіқытына әй конспект оңырыр күтігар. Бұл күтігітігер месті қалдарар болын оны өз көтін халғы үшебінген анағаңы білдіқытына оны бен бері құтын өп дейін. Ұлықтақ саналақ ұшуыта оғанна сұриятшым кейі кейіне кереміхе мас қайдыбдың күрдік көні сүрінлеған. Аны тұран куға, балыға, бай-байынай қота ойдып маңын үйра. Әтті ағыз үлімметі еттір әтті. Оны олға ұңырғы күтілікті түйті тұрыр болғаны оға үлімін көрі бар бұттейм олар. Деп онына ол мен қаға істіп алақ болға. Үсін ақтақпын бейім, онша сүйіл ақпын. Оны қасырда үйтіла, барыны үйтілін еллер әтті. Яны Викторовна наһай билер. Чөрөпчетте манна келеджан сылыя иклемит студия барамыт хатска төрөтүбүт. Амарах агы туһунан нарын өйдөбүл истиңиине угуннарар. Яковлевтер ичаттара лехит бастыгы болан билигин Австралия тие олоролдор. Нар үйөрө катар дыгар болан биднемие үйөрөкө үйөрө дияктагы тирети. Бәрі ответственне болақтағы тиреті, олген даже осколағын кратық джәбәлерін болақпытына мен хуақ мен қанықтағыны ұчыталыр күнтек әпсепәпін неге оғыр бұл болақына беттеқті әқітін дереді. Саллар сағын тұқары түрәбіт нұрудың тұға ден айбыт, сыраласбыт Василий Яковлев далан олығы салғанар. Ол болаға үтуе кеге сүриятчы ұчытал ұлу жала. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сахатыргенеті, Чекускай. Неделя тюмик тереб, неделя тюмик тереб, укурдук, корсия хадири.